kuzunzika nderero wina ache mmene chiseko cha mpana azikanama kuti aye I've got the welfare, I want to be with you, I want to build your future. Here is a special sona yakutiko special sona yakuti zinthu zakuvutani achimwene vomerezani koma apapa muli bize basi kumanamizana ndi ma ministers yanu kunena kuti azisango zikubwerazi amalawi atikonda amalawi sana kukondeni mukunamizana nokha mukuzinyenga ndi chala amalawi ndi okwiya kwambiri ndi mmene zinthu zadulira muno mmalawi amalawi ndi anthu onyasidwa kwambiri ndi ulamuliro umene uwu ndipo ife anatilozayo sitikumuziwa koma anatilakwira kwambiri chifukwa zinthu pamene zafika tu size yonena kuti kumachita regret kunena kuti aye kuli bwinonso amene anafa ali bwino chifukwa ngati kuli ulamuliro umene waonesa anthu mazangazime akipingo mbona za kipingo ndiye ndi ulamuliro umene uwu wachakwera amene anthu ake ambiri ndi okuba kuchokera kwa ma ministers angoba even olonkhani ya ma forex kunenedwa ija angoba komanso tili ndi ma MP ngakhale olwaku opposition amene cholinga chawo chimene analowera ku parliament samachiziwa chimene alili kumene kujako basi ni nkhani ya makobiri nkhani yokuba basi iyo akalandira makobiri ndi zimene amakondwera ndizomvesa chisoni kunena kuti pamene ziko lili leroli ngakhale ya opposition you are not united ukamamvesera mkatimo ukumva kuti DPP akuti azayenda okha DPP akuti sakufuna kuyenda ni munthu UDF akuti sakufuna kuyenda ndi chipani china PP chimozimozi naonso UTM akuti iwo ndiye kuli anthu ophunzira kwambiri leroli inuyo zona mungamanyade leroli malomo kuti moyang'ane mmene amalawi akuzunzikira inu kunja kunotu anthu akuzunzika kopsa ndipo inu kunja kunoko zinthu zikukwera kopsa leroli opposition akuno ku Malawi malomo kuti mukhale united muitanise mademo mmene ankapangira anzanu aja nthawi imene ija akufuna maudindo akuvala mamokasini